Moien alleguer zesummen an hei bei der World Saga. An jo, dat ginn leider nëmmen, ech mengen esouwäit ech mech erënnere kann, 5 Missiounen. An dat eben wéi de Virgil zum Virgil ginn ass. Also no deem wou mär heen sou gesot am Kampf besiegt hunn. Also den Endkampf hutt der jo gesinn. No deem wou hee besiegt ginn ass, geet hien an säin Höhlenportal an da lant en eben do wou en elo ass. An ech weess net, ah mäin Toun ass sou haart. Moment ech muss e bësse méi lues man. Eieiei. Ech blären anscheinend nach eran an sou ass schon besser. Ech hunn zwar schon meng Einstellung schon gemaach. Da géif ech mol einfach soen. Lass! Ähm, hei spille mer natierlech och erëm op Teufelsjäger. Äh, zeige Einführung nur Einführung für Also ech géif soen nëmmen fir Virgil. Dat en eis sou erkläert wat mer ze maachen hunn. Was ist aus uns geworden, Vater? Dante betrog mich. Hier bleibt nichts mehr für mich. Ist dies ein Heim? Warte. Mutter? Was ist dies für ein Ort? So, hutt der grad gesi wéi de Mike mech unge ungeschriwwen huet? Schreiwe mer him kuerz zeréck. Ech hoffen dat gesitt der hei. So, ähm, Moien Mike. Ech sinn am gaangen op Ups. So, kucken wir, wat en drop, drop äntwert. Dat ass lo natierlech genau dat, wat ech mer virgestallt hunn. Ja, lo schreift Mike mer dran. Ah. Mal gaang ze kucken. Naja, ech spill mol sou laang weider, bis hien eng Äntwert huet. An ja, spill mer hei mam Wordle. An do ginn et eben och Fähigkeeten, déi Jo, was soll ech dozou soen? Jo, mir spillen hei grad mam Wordle, wéi scho gesot. An jo. Hei ginn et lo keng Geheimmissiounen. Äh, fuck. Ähm, ja. An ech hoffen, hei sinn ech nämlech lech Kéier schon, wou ech déi éischt Kéier mam Uelege gespillt hunn, d'ganz Zäit erofgefall. An ech hoffen, dat geet einfach elo. Ah! Ja, genau, wat ech mer virgestallt hunn. Ah, ist gegangen. Juhu. Ja, kann ich Amulett. Es ist fort. Ja. Muss eben halt so besiegen. Da kommt noch mehr, ja? Ja. Ich kann leider net so gut mam Muerde spillen. Oh, das war cool. Äh, cool Kombi. Oh. Okay, okay. Kommt noch mehr hier drauf. Ei, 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 ei. Du kannst mit 1 mit Schwert stechen, okay? Weiß ich. Äh. 1 oder 5? Wo ist 1 oder 5? 6 oder... Ah. Das. Voilà. Da geht du op. Zufälligerweise, ne? Äh, ich mein, hei, ginn hei Seelen? Ich will, ah, fuck. Okay. Ich mein, hei ginn doch Seelen, wann ich mich will ieren. Gib auf, Virgil! Nein! Der arme Virgil. Hast du dich verlaufen? Sei verflucht, Dante. Ah, gehen doch. Die dritte Fähigkeit. Äh, das, ne. Voilà, von der Muffe verkackt. So mal. Ey, ja, direkt an den Tod sprangen. Ich spiele gut gerne mal Virgil, weil das geht immer so knapp durch. Ah, das. Ah, du hast eine Seele. Ähm, da. Ich habe mehr halt das Teil drauf. Das tun wir auch. Wow, eng verlorene Seele. Ah. Ich kann jo so vielleicht an dann noch den und und Aha. Mal. Was Extras. Oh, doch. Oh. Cool, gut. Ich bin echt gerne gefunden. Da, wird halt irgendetwas. Dann könnte ich gegen gucken. Nee. Das ist cool. Eine ganz neue Gegner. Irrlicht. Wow, wow, wow. Jo, ey. Ah, der muss ja für dich unscheißen dann. Ah, schuffel. Oh, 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 Jung. Mach los, ja. Es sieht nicht so gut mit Virgil. In zwei an ab. Geh Putte, Alan. Boah. Ich bin da gut gewinnt mam Virgil ze spillen. Den ganze. Der geht net einfach net so of wéi den Déngen. Fir den Dante, der geht Dante geet vill méi geil of. So. Mach schon eng Verbesserung. Äh. Yamaha da. Da brauchen Kombi an los gemacht. Ma. Das geht natürlich nicht. Virgil, mein Sohn. Du. Du bist tot. Was? Du bist hier gefangen. Wie ich. Doch du hast noch eine Chance. Kannst doch fliehen. Das Licht. Finde das Licht und verschwinde von hier. Ähm, ja, ma, man ech. Okay. Ah. Hm. Gëtt hei hannen iergendeppes? Muss ich jo alles hei duerchkucken, nee, ha? Nee, okay. Ja, dann gehen wir mal weiter. Ähm. Wird liewen schwer, wenn man do einfach geht, ha? Voilà. Voilà. Wie se ëmmer mat engem Hand säi Schwert muss halen, ha? Do unten ass eng Seel. Voilà, hu mer déi och. Ech weess guer net wéivill Séilen et ginn hei. Also erop. Ähm, jo, dat war et erëm. Ech muss mech hei ëmmer ëmkucken. Oh, ech hunn och lo, ähm, fir iergendeppes ze soen, schonn den DMC 1 heiheem leien. Also ech hunn schonn, ah, déi ganz Saga, ah, déi ganz HD Collection hunn ech hei. Och den Dénge fir, fir opzehuelen hunn ech schonn alles heiheem. Äh, jo, ech hu schonn eng Folg opgeholl, déi ass awer relativ haart. Ech muss jo nach, déi éischt Folg ass, ass e bësse komesch ginn. Ass e bëssen haart an zéile mech bal kaum. Ech muss nach kucken, wéi ech dat am beschte maachen. Ech hunn elo och endlech dat, dat Rauschen rauskritt vu mengem Mikro. Sou eng ganz, ganz logesch Saach, déi ech ka maachen, ähm, Rauschunterdrückung. Mengs de ech wär do drobber komm wéi deen Rauschunterdrückung do ze maachen? Natierlech net. Sou, hu mer dech och gekillt. Oh, ja, du muss mal laufen, die vergiss. Oh. Scheiße. Wow, die war knapp. Wo muss man hin? Wo muss man hin? Ich hab keine Ahnung. Ähm, hallo? Ja, äh, wou misst mer dohinner? Äh. Ich weiß nicht, wo wir, wo wir hin müssen halt. Ah, do. Boah, dat war eng Saach, Mann. Ich weiß gar nicht, wohin. Ja, an ech hu schon eng Folge opgeholl. Ech hu zwar e bësse weider gespillt, mee déi hunn ech net opgeholl an ech hunn déi och net gespäichert, well ech hunn einfach déck Loscht ze spillen. Das, das ass einfach den Eent, das ass einfach Ufank vun der, Autsch. Oh, kommt schon. Wéi soll ech dat soen, dat ass den Ufank vun der Erfolgsserie hei fannen ech. Ech fannen DMC einfach nëmmen cool gemaach. Zumools, ech mengen den DMC 3 war ee vu menge Spiller, éischte Spiller wou ech wierklech duerchgespillt hunn. Also ech spillen net vill Spiller duerch, well se mer iergendwann iergendwann ze langweileg ginn. Ech leider net vill Spiller duerchgespillt, mee DMC 3 war ee vun den éischten, oder dat éischt Spill wat ech, jo war dat éischt Spill wat ech hei wierklech, autsch, dat wär mol cool wann ech mol e bësse géif Liewen hei kréie gell, esou vill Kämpf, esou vill Monsteren hei an ech kréie keen ee Liewen hei. Ech kréien och en B. Oh ja, kommt schon. Okay, Junge, das ist gut. Ui, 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 ui. Ja, wou war ech hänke bliwwen? Äh, DMC, mein éischt Spill, wat ech duerchgespillt hunn. An dono ass nach Kingdom Hearts komm, wat ech och nach gären gespillt hunn. Du bist in Gefahr. Hey Virgil. Du gehst nirgendwo hin. Wie fühlt sich das an, Bruder? Erneut geschlagen zu werden. Ob den Dante esou eppes giff maachen, ech gleewe kaum, ha? Dat war et mat der éischter Missioun. Wéi vill hu mer? Oh, 16 Minutten. Jo. B. Ja, ech weess awer net extra geil. Oh, B. Oh, oi, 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 oi. Oh. jo. Okay, du hunn ech gutt verkackt. Kréien awer nach ëmmer een C. Ach du Scheiße. Oh, wéi verkackt hunn ech dann do. Naja, da gi ech soen, bis zu der nächster Missioun. Ciao.